Begini. Lama nggak kesini gua. Kira-kira si Ilham ada nggak di rumah ini ya? Malu nggak dia keluar nih? Gua masih bodoh, main aja. Bosan di rumah. Wah, rumah Bang Roy udah bagus ini. 17 tahun gua di pesantren, ini kampung udah banyak berkembang. Alhamdulillah, udah banyak berkembang. Ada nggak nih Ilham? Ilham ada nggak di rumah ini? Assalamualaikum. Ilham. Yo, siapa bang? Bang Hitam nih. Oh hitam, duduk aja itu tuh, duduk. Di balai ya? Bukan, di teras. Kopi jangan lupa ya. Siap. Kayak gini udah ngerem gua. Aduh, Ilham. Nyamuk ini. Peten lah. Gua disemutin ini. Lama amat sih Am di dalam Am. Gua udah disemutin ini Am. Wah lah, tunggu ah, ngapa? Lu nyeduh kopi apa nyeduh apa Am? Kayak lilin kali nyeduhnya. Lama bener. Bawa jasa orang je. Bener ini kampung ya. Sunyi. Bang Hitam udah nongol. Bang, kenapa merungkut aja? Yang bawaan orok Bang. Bang, meriang kali, Bang. Kagak, gua lagi kepanasan ini. Oh. No, nungguin si Ilham, katanya jeruk kopi lama bener. Duh, lagi ditumbuk kali biji kopinya, Bang. Biji kopi apa biji ituan yang tumbuk? Biji kopi ini mah. Biji karet kali. Leh, leh. Lu nggak salah noh. Bang Joy noh. Oh no, iya gue tahu ngeliat Bang Joy no, dia. Oh no, dia masih apa? Oh iya. Itu dia masih hidup aja, Bang. Hah? Udah 17 tahun lu begitu aja dia. Nggak berubah-berubah itu. Samperin yuk. Bang, gimana kabar? Sehat? Sehat, sehat, sehat. Pada mau kemana ini? Ke depan, Bang. Oh, ya udah. Bang Joy. Ya. Nggak biasanya Bang Joy kemari. Ya, mau tahu aja urusan Joy. orang tua. Nggak biasanya lele. Iya. Sana. Tenang ya. Lele, lele. Bang Joy nggak tahu kali. Iya. Kasus dia satu. Nah, coba dibilangin dulu. Kasih tahu. Gue bilang Bang. Iya. Udah. Iya, makanya itu kasihin si Joy. Bang Joy. Bang Joy. Sini. Sini. Ada apa? Emang itu yang Bang Joy nggak tahu dia. Habis di pesantren 17 tahun. Kenapa? Nggak tahu. Kasusnya pocong ngepet. Oh. Ini orang kagak nongol-nongol. Mana aja lu? Bawa jasa. Mentang-mentang mau. Udah Bang ya, gue pulang dulu nih. Ya. Oh iyalah. Hati dah, pokoknya punggung udah bengkok begitu itu. Terus ini kok gimana ini? Cuma kakak Bang Joy ya. Bang, gue duluan aja. Ya, Iya dah. iya dulu. Ji, pada lari. Gue gimana ya? Gimana ya gue ya? Ji, ya bener. Apa sih Joy? Striker dipeluk-peluk. Bang, apa tuh orang? Nah, aku bocah pada lari. Kayak kesetanan itu. Jangan. Wuh.